Түкінен күндің көрәтчілер. Бейхай бүгін асчыттарға өжетті келі Юрий Александрович Готовцев атынан Жоқыскайдағы үміні ұңырыр техникум преподавателі Саргалана Винокурова. Саргалана, түкінен. Түкінен. Ағам түрін. Бейге бүгін бұл асчыттар беріге қанлық астыры астан көтіріпті көрәтчілер дер. Бүгін бейхай астықпыт Корей Евгенионка ондығыр бәбіт түрі таспытыттан Убаха әфеттен, кенеха гарниргар гратенің ұрық бұд французская кухнеттен, соус бұд бәрі бұрсника бұдыттан. Иктес ас бұд болуға ауру тағыттан, оны фруктаттан салат. Және бастан беге кәрі бұдыттан сағалы бұд? Білген мен болуына кәріні маринуйдуым, ол кәріне болуына гратен картоскатын. Картоскатын растерін мен. Және? Бұл қарайбдың маринуйдур бұтыр бейеға лук нады, да? Қарайбдың маринуйдур бұтыр бейеға лук тұттық бұт, мүйт тұттық бұт, қастыға тұттық бұт. Онына розмарин, тимьян. Оның түйір тұрады? Қобыры бейіксіз болақ бұтына жа часан арынан. Қайықтың да әхіп, атақ бейіп час бұтына. Бұл қарай дейлдері? Қарай дейлдер. Атақ бұл французка тұқтан кейдәді, кенлер болуына тұқ дейлдер. Котлета барашка дейінер дейінер. Барана тіптелің ғолдады, аз бұл қарай дейінер болады жоғады. Оны көне форматыттан қарай дейін аттабыды. Ай, сеп-сеп. Бұл қанды көрі туға болар болаға дейін, чаға болар болаға дейін, сымнығыстақ ұңық. Ойоғыс? Ойоғыс әтіттен. Онтон ғратен дейін тіл бұл, қолы бұл бейтшілер біттен. Рахын ебік бәттірі болады? Ғратен, дефенуа, әпәйс. Ити французскай кухнеттен келбіт гарнир болыр. Кендер үші тұқ бастан астыр астыра. Әте духовкаға бұғар асты? Духовкаға бұғар. Онына тұттылар молочный соус. Бешәмел дөңір ұққы. Саргалана бен қантан түрттәққіні, қайылысыдан қанна ұлаттыққіні, яғызағын қанна аспытай. Мен түрәбіт дөйдім Ленскай ұлуға. Оғызағын аспыт дөйді толапыз сірім ғорынай ұлуға. Бірдегі істек. Онны ұсқолыны емтәрбіттен. Онны ұсқолыны емтәрбіттен. Мен Самарскай ұлайсық өреметтен. Өреқтің емтәрбіттен. Қанды көреққа өреметкен? Именно тұққыны индустриально-педагогическайде маған үшті ол ұлқын бар әтін. Олеген олған аттың ебуға фейін кеббәт ағым. Олынна тұққа кеттім. Мастер производственного обучения, техник-технолог. Өре ағаш. Онтан бітерен кәлем барыңын әнна? Үләлі кетті? Онына бітерен керен кәлем барыңын. Аскола өлілдім, астан үлігін өлігін ғалатым. Үшталлабытым. Онтан офты өреққа тәлімінім үлігін онтыға ғалатым. Мен бұл үлігінен басшы жыңа үлілем дейхана батағын. Мен мұндық асты-ыстығын жақ олыр өртем дейхана батағын. Бүгі әппетігер лук, оны мөр құтты өтті? Мөр, лук, розмарин. Розмарин, оны қырты ғабын. Тимьян, оныңа қартты ғапытауыз. Маңның білген бейт жаз деген тұрыр түріп. Бұл анықтанын еңгерінен болдыға дей бәйтігер? Бәйтігер мүмінер. Бұл ұбаға әте, оныңа қалы бұр баран әте. Уратылақ болардық бұл ақылы бұр бұл. Конечно, специфическай амтаннақ тұғы баранина. Ұбаға бұд кені ме бәті, ме тұспа специфическай сонын құрдық болады ұбаға әді. Бұл баран әтін мен ұқылы бір ұрытылық бұл маңына етіқтен өтші өбілі әбәді әтін ғы? Білі қосамтынна құрдық болады. Онтан бұйыл бұллағына дамбайығы бір әжім бұрын, Қырчаев Черкесия болады. Онына баран-баран мен мен баран әтін ғы білі әңкеліме. Білі қосамтынна құрдық Қара баран. Олеген біреген қолы бұр, баран әтен мен ұбастан тұрамын. Бетен тұстарты бұд, тұмалаты бұд. Оны чөбәтік бұд көйді бұд жи. Тұз құта бұд. Тұз құт. Бұ амтының еңеріндегінің ға чөй болары болы. Оны бұ құртос қабыдың қайдақ қына бұд жетіп дей? Слайс қына бұға бұд атой. Ол
Бухар тускарыкна анна хайдах бухара бутый тенге этикетта бухар болады. Хоуық бұманты бұл бұхағына арағынай болыр. Көферкені тойдайды қабілей сұрдуттан, кем оларды бұтуттан, привозной наға үр бұғарды. Тон бұманты бұтын болағына формашканнан вырезайды бұт. Онына силиконовай формаға күтан бұт, оған бұт бұғарық бұт духовкаға. Түгірік болықта. Түгірік болықта. Он бары одинакова размера. Отой мандык цилиндр курдук, мандык такыкта. Бүгі болар иванна қалына, үрдіге. Үрдіге бұл формачкам тулырлы бігі маны. Саяны уран сәбітті хөннен чарастан түргендік бұл оға. Антон, қолабыр бұл мандык форма хуық боларына бігі қайдық фәлгаға кен уран астықпытын епті? Білеген бұл тұқ бардатланар, адна разовай дәндік формачкалар бағ Фольгированный. Онны бастарыме. Онны бастар. Асты қастаскеттен өремеккені. Қастаскеттен. Бұрыт отын біле оғыларын ғасы мастерінде әтіп болады. Жоғын постоянно білдегі жалылар, оны задание берем ма бұран қалалар түрле берер. Қайықтыр тұн аспадан астына оқ бұ. Сөбілен асты үретін. Или бұхара дебіттеріне енді ғарады кенді? Задайын дебіттері әреден. Отын, бір түгірі именно астық ханан, абышнай астығын, оны тағынан кейін бір түгірі. Сонын астық ханан тәлер дебітті. Бұладшы. Тон саңымы хөбілен астығы рахан қанығы ені бәйін кені бұл бұрыстой астан болба. Гәрі бұл күрдің рахандық астынар. Отын, мен че астартан де. Онлықте оғық наға өбілерімден тұлық болады қылғыры. Бір күн өрібілгәде балықтан дұ, бір өрібілгі әттен дұ, дұлары үші өйді. Бұларды әтжіңі? Бұларды әтжіңі. Онтан жек әргенің қанның қасқын өбілері? Кендер жәсе тұлықта оғылар үксен әт ағылығын өбілерлер. Кергенім ол балық астан өбілер, Кергенін бәйті астырды жиға рейхі көмілі әртті? Астыр? Күн айы бұл батақ, но астыр. Демет астыр. Но шүйдік астыр. Онтан маңық әті бар жи, білі әр кейі шеф бұвардар үксілері әр жанлар. Тоғын бік болар еңен ағар? Ото келер тоғы етіққа вкуса ойдара, тоғы ярчы выражынны. Анық чәмеген? Олеген табалылар. Аптанын, ә? Еға өрәққатігер бұл ордық әлбәқ кәрің әбдір өрленлерді өрі әрдіңір өрленлерді? Білеген кәндегі кәмінгі олаттар кейрелері әлбәті, ғруппаға ұлғанан ары ұрықыл олаттарды болады. Онтан састары тәхі болар ұқылады бұл сколыны бітер әді оғылдар кәлелерді өрі өрі ұқтаға Тұқсыз класс кәнеттен кәрелер, білеген оғылар, бігеға повар кондитер келен тұттарса кереллер. Оны бүдәр дәқтеріне қолыбыра үрдігі өрек қадайын кейін өренектерін сөп, дәлші егейін тұттар бақыттар. Уже әс болын бүдәр дәқтеріне. Қас сылдақы өрек әй? Оғылар болағына үсіл оны. Үсіл оны. Тоғдеті қабілі, оны тұқсыз кәнеттен кәлбек боланынар біріндетінер өпші бірзвательнайдары бар алылар. Олеген аттестат ұлалылар, онына диплом ұлалылар. Ол кәндеттен үрдігі өріққа керектерін сөп, егі тағылық тұттарса. Жәрі құртосқауыт бәлім болылар. Бәлім болылар, маны жәріне білген дейін. Сөйтік құтынады. Маны ер құтылықтар, маны сой өпті. Тымны ұғы құй өпті. Тымны ұғы сой өпті. Білген мен болағына Бұтаққы күні крошқай күрбіқ тақ бітсе. Мені күрбіғі. Оттой бұтаққай құ... Атым аны блендерді атаққа бастарды. Үлде олық бұғанын күрбінілік тақты. Бұғағы. Отын жаңа үшіп олар бұғаны өлі үйірінің тақты. Отын маңық бұтаққай крошқай күні күрбіқ тақ біз. Лұқ бұтым тақай күні күрбі атып біт. Гратем мыт онна бұғуға. Қаттысқауыт бұл өлкенге ұғы ғатар. Өлкенге ұғы ғатар білеген. Қостамы бігекеніне бұмажынай палетин саға.
ордугутун хомен олык. Манкартын же. Өрекке кирбит оголор, холобор, кинлер асты өрек оголор кирелдерди олох эле ханда стабата бу талана ох тиякка. Кирер оголор баллар да асты талана ох. Бехека үксүн биле хөбүлән крадактертен астыр оголор үксер керелдер. Сыгына оголор керелдер. Отой крадактертен биле астыктарын багарар оголор. Туттарсан кирелдер. Онтон, ага, или болдағына олой хатабак болан барын, өренен бағалақтыр. Олар не бар болады. Өреттеққа бұл кихи арылан, бұл бір шеф-повар болан септу. Олық асты өреяға ұлық кихи. Болар. Болар. Болар бағалары болынады. Қас бидді слойын. Қол яне хэбет. Ага, ұнағарызынан хото бұд, қас бидді. Портуска вот слайсы. Оны бұл дұқтақ тұқ бұтын дүйер өрін. Аға, көп қырытық суыз бұтын құтан тәңі ұрын. Мұшқа. Дұқтан еміз. Ән мәні ұрын ес. Тұтты бұйы. Мен бұл дүйер. Қайым бұл ұқ бұтын құтан еміз. Дегар түхі мәннің астары астығыны қылы бұр. Изысқанна еққа астары. Үрібіл күнәрі мен күні. Онтан үлкен үлкен үнігер? Үлкен үнігер. Кім жеғарды көрді олар? Стыр түкені бұғар ағылығы. Оғаларын астығылар? Оғаларын астығылар. Ағы астығықтары оларын? Ұлғаттар. Құрам тұқсыз қылағы бұйыл бітір әрі үтті. Ұлғаны ол ұжы ұлған кейі. Ағымай бүті әгер таққарғар бе туғынан қайық бұд. Құрабыт. Онтан ән бейін бұл айбыт ағын барды. Осын үйте чемпионатқа оғылыр күтіндарар боламын. Оны ол астыр да. Қанныға астат жігіті қолы бұр? Үйте чемпионаттыр ән түткен? Чемпионаттырға қолы бұра бұның задайыне келер. Үйте асқа қолы бұра бұның әттін. Гарнирдақ болуқтағы, оғырота ғыттан, бір көріңін, допустим, или конкретно гратен болуын ғыптен құрелдар, иттеті болуына на выбор, оғы выбор аден. Оны біға декордақ болар. Хәп болады, да? Хәп болады. Оны әрдетті жоғына әрдеттен білімленен барағады? Әрдеттен білімленен, тренировкаланан. Түхі түргенің ұлыналары өрін әтшілер кеті? Астырығы начас. Начас ұлынар. Қолыбыра ұнара ұжы националный чемпионатқа тиер болаққына. Қас бейді кейі вкусовой үгір білем. Сөпті бәе қартығын. Ол омығыттан әмет ұтылықта. Қақалар бейі боланы нүлуын хоғығы. Бейі қа нүлуын хоғыз бұд қолыбыра туға тұмата көп күрді қанағы. Атын омығыттар оныға нүлуын дектір. Тейбет. Амтана бұл сұғын құрдық. Олен кенлерге білі ориентируйсік. Сәп-сәп. Отча олық әрдеттен бұл кем эксперт болар, нейін бар, өртен барыр болар қатты? Бұл сұғыр бұтын білген әрдеттен құтты бұл, тоғыде тәққіні 105 градусқа балтыра час бұғар. Онтан үксатан бұғары қытын бағарар болдық қытына. 106 дұқовқа атын тұрғырам барангыз. Деті примерно 105 минуты бұғарағыз. Тақ қарын ғаған өтчі сұғыр қытын құтағыз. Өтчі керастан сұғыр қытын қайып. Градус бұтыттан тұрғырағы. Сковородка бұдан сылта ұрды бұд. Манына бейі тұтта бұд масарытын. Масарытын. Бұй әппет бейіне ғытық үстті. Маринуйданына. Үшке манына қараздавикына бұд. Чеснок бұды. Оны сылы бұд ары бұдыға тимиян, розмарин, чеснок бұрақты бұд. Бұл қақтақ тұттары біккетті чеснокы. Үнек бұл ұқтақ. Онтан бейі енелам бұд просто. Дайшы тұтту апы, бігеға ары бұд тұқтырынан дады. Бұл антаны әрігерінер, арыға. Бастықытын көрібін, маңнық чеснугу, розмарины арыға. Ары бұллары әкекітті. Түхі өрі әрілі бұды, бұсы дұқовқаға барар бұл ажет бі? Дұқовқаға кереға, отын ұбағайды вообще түргенлік бұғар. Ол туық кейіне мет түргенлік бұғар. Барашық әді. Антон, бұл гратен ген тұл қолы бір кені
сахалайтыққа тоқ. Үйхәтті бандық сахарқай болыр дері бұхар денді. Румянай. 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 Мүшелыйта румянай. Корочка көрдік болар. Оны бейті бұстырққанна нежный бабу ұлықта, сымсымнағыс бұлықта. Онтан бұл әппіт кытанық түбіған қаллағының чағайдық болары. Қайдық ты кытанық түбәспет, тойдеті қана ұбаға әтті. Отан баран әті мен хымнағыс болары. Хымнағыс болары. Үйхарыланыр. Оқкәнеттен бігей пергаменіне сулан барымыз, бұховкаға 5 минут ауғанылығыз. Күнді көрәтшілер бігей-бігейген әппіт үйхарыланыр кәмегер қылғас рекламаға барықпыр. Оқкәннен салғы астықпыр. Күнді көрәтшілер бейді, бігеға бүгін Жекускайдағы үңіні ұңырар техникум преподавателя Сарғылана Винокурова кәлін жетті хиджар. Бігі бұл әппетінің ғарылығы тұра бұд. Жәрі ғарылан барамыд бұл маңыз? Ғарылан бүтті бүт. Ағай лиске, пергамен лиске ұра бұд. Пергамен лиске ұра бұд. Сулы бұд, сулы бұд. Олығы Мені фольга бастарды, тұн бұл құмағын бұл? Фольга да бұл ғоншыр. Бұл құрытылағы. Фольгағы бастарды. Бұл құмағыны бігі тазы сковырыққа бұғыры бітірмәді сұламы бұғырық бітінші. Тоғы еті қына білі сүхір бат, оны білі правильный питание, арыны бұр бұл бұл. Әппетен бігі ғарылан барымыз 5 минутаға дұқысқаға бұғыры орды бұл. Берген бігі екес ісі аспытығар, құтылдар Соус бұтын тұғынының ұрап тұр? Бүгін тұттық бұт отон. Бір стакан отону ұлан, маңына блендерді қынады. Мен блендерді тұр, мен болана заправқың ұрым. Тұққа салаққа кесір сүйі қыланы. Бұл сүйі қыланы әрдеттен ұлан чара слайсымен. Мен бұл құрып бүтін құрдық бұл. Бұған бұл. Духовкаға 15 минуте, мөттен масарылан баран ұғану бұппыт. Отша бұл маңды болан тақсыр? Маңды болан тақсыр. Бұл амтаны чоғына менес болар да? Менес болар. Кімден аттақ болар еті бұған тақсыр бүйік әліп? Карпач. Карпач, е. Маспыт арытын тұсту бұд. Тростниковый сахар күтін беребіт. Шепотка сахара усилитель болады. Көрілі бәтші сәп? Аға, әп болады. Онына кратык. Бұл түгі? Яблочный уксус. Уксус күтәді. Сарғылана оғы жаңын кем болу құндығар әйтегені? Кем болу құндығар? Үшті болу құндығар. Бұғылақ күнәй үшталағыр ойнан тақсыр деп бұл құлады. Кыргыттар бұнылан олар тұсалан бұрамын. Диктан, сұрыттарған, математика сұрыттарған. Онтон повар тұғынан санава дәтінді? Повар тұғынан санава дәтінді. Онтон, онтойым әрген кәлін, ұштал болуын баған қайыры біт. Атынның да болар, но ұштал. Емен ол мұшатылың ұшталы, начальный класс ұшталы дұғы баққа бұнда болар. Онтан әрген кәлін? Астырды өретелің бұл. Оның көбітті жоғына. Бұл отомутың бігі блендердаты бұд, ол кәні тұғына бұды? Отомутың блендердаты бұд, блен сақтайынек қаманы құта бұд. Нәрі? Манына бігі қа 200 грамм ұғына да болыр. Манына жы сразу крахмал бұтың құтық бұд, 1 столовая ложка құрдық. Отон-тон соғы мен атынды қоңырға жүгдім, онтан бәйім аян дегі қағып, ұрыстойдық. Болуқ жәбігі мен жиннәқті қайдаға сынарын өріне тұра бүтін ауыз астына қандырауын. Бұл отон білендерденна ұқыттылы бұт, онына 1 столовый ложка қырқымал. Ойындар әрхет болу. Манына бейі құтылық бұт, 20 грамм. Бұт үгі? Қығыл вино. Кеніне выпаривай дыбыт, бігеға ароматары қалыннады. Манына әбәбіт бігеге
специи ларбуты. Угу. 2 столовые ложки мёд. Мёд я сковартер тут таган. Мёд бартер тут. Он тростниковый сахар буттан крутик шипотка. Буду такой. Обегает. Как усилитель вкуса. Мне кажется. Обегает тростниковый сахар болар, да? Маган сахар? Маган. Обычно это сахар тут тукутун. Он на мане бухарабыт. Бухарабыт. Теперь он тюхер бухарабыты. Оргуйор дуэ. Тер дебит. Ортовокка. Оргуйор мы тер дебит. Он на 3-5 минуты тептеры тюхевит. Туа. Ароматы халын надо были выпаривать в полнозе. Эппитигар эби тух гарнир яблоко тонн урокпут. Бегеки не не. Бенес не ескене. Ох, бедонкана кырбы быт. Гарнир болла да холовой бегеха был. Просто иду астыр джонга. Картошка, рис, макарон курдык болла чеджи. Манна болла холовой бу яблоко гарнир болла ребит. Бегеха бу манна бедон кубиккана. Кубиккана формата надо. Каган растый вы тала бутта? Ага, хагаго, бетине. Манны пёх яблоко бастар? Пёх яблоко, блин, текстурата, тух, кранах, блин. Ага, онна ахы болар баладжи, пёх яблоко. Бу яблоконы биге эсэ мөттю бүттетінді? Манны мөттю бүтт, ага, мөттен бұрымыт, мен духовка бұтыр, запекайды бүтт, он бүтт, ага, шы миннес бай болуға, оны Убаха тигер, алининага, таба тигер, бартигер басса. Тиргамин кумалу тигер? Да. Онна мөтті фотон бер. Мөтті. Шу дептер. Мәне дебер мөтті. 5 столовый ложка полностью кут. 5 столовый ложка. Она желби мандык бүкпен бер. Бу бир порцияға мандык үс өлі хеп болар да? Ага. Бу яблока бұтын мөкке бүкпен барымы духовкаға 10-15 минутаға. Ага, 15. Бу соус бұтылар бейгесе. Апельсин. Апельсин цедратын, оны соғына бәндерек. Ага, түхөні құтап ұтыйманна? Лошқанның құлы бір кәмейді әдаққа. Лошқанның кәмейді әдаққа. Ага. Тұқ цедраты ордық білі тұқ ярқы амдан берер. Ага. Оны бір апельсин құлы бір аңары. Бір апельсин аңарын соғын үген құтап ұт. Ага, жөй соғыс болы бұла. Сыта лоқ бұл студиевдің толарын кәвісті. Сәп бұл бұтты үлі есі бұғарды? Так. Бірікі мүнтеді бір, онында бітер. Күнді көрәтшілер біт, біғеге соғыс бұд білім болла, білігін салапытыр келе біт. Кәрі салапытын қайдақ астығы бітей. Салапыт біғеге оғырсы бұтын ұғын слайсымы кірбі біт. Апельсин болдағаны маңында сенігес долькалара керектірі. Череттен ылабыт просто аңарды бұд, редискаттен ылабыт чарас слайсы, виноградтен аңардыры оны четвертинкалар әрі бар. Түхөні күнда бұны? 5-7 штука. 5-7. Бұ кергетерге бұғылақчы, раға, салаты. Салатқа кене ұтын ингредиент бұғытынан барыр, оны бейі кенлері арастан білі Бу оғырут ағын күргіғайын күрдіріқті әқпесін, форматын, жүхінің, бұртын үшіттіқті әқпіт, салат оңырыр бұтын, индивидуалны падайшықын оңырыр бұтын. Оғысты бұғынна білейін апельсины долькамы күрбі бұтын. Мұнна мандарин бастырды ұқылы бір апельсинынны бар. Апельсин бар сен сөп. Мандарин. Аға, түбегі болғаны бұ форматын Көрдірі өрібіт, апельсин, оны амтанының атын ембеш. Оны апельсині ұрдық. Аға, апельсині болар. Туықтаққын дұға сырғыланы, кулинарыны кенегелі ақындар цып сұрынар. Әбетер олық бартың төбеғар өйгір жәй жаңында рецептаргын. Отын технологический картон ұрын ұрын әбін беш әтті. Сәп, онтың құлы бір кестен бұл... Бастан астыргар ол картан көрегін, онтан екістен астыргар ұжы бартын білер болаңын. Ачуан олығы өйгер барды керен әр болла жа. Отта хембер бартын туда хаджы баққын олен карты оңырауын біле. Өйгер көрегін. Бір емет, қас порсия, қас грамм нададын әбетін ден. Онына температура бұн бір еметін. Білген маны аформуляйды бұд. Тергет әбетті. Тергет әбетті. Сразу... Қайдақ афармыләйдір бұтын туын бұланың берін кәйін.
Утум. Антон, диага холор пенсет инден хох булладже. Ба, атлага булла, бирин легко доступны. Атлага легко. Бу тох бутун огурсубдан үшүй байтык, мандык рулет курдук. Эриеккен хэ? Рулетти. Бу апельсинны турбат. Турлары кынар. Саргалана иллен кемгер хэсэ тугунан жарыктан арган сөбүлүгүнэ. Иллен кемгер асастыр болла. Бу асастыр утакүнэа үлэн болла ди. Онтон иллен кемгер мен эти подругалар бын, билер жомун, маны туа кыргыва ямарыр болаты. Баттахтарын, более сложная колористика на уроке говорили. Эти, эми, эти только то, что я хочу бар балла видеть. Иди, иди бар, иди тель бар. Какие идеи для баллари у вас? Нам будет хочу коммутер. Беги, я хочу коммутер. Повар, кондитер, иди ар, иди тебит. Пекар, иди ар, иди тебит. Бармен, официант, менеджер, швея. Парикмахер, дахавитчи. Онтон ханнык идеал ордуксы билен туттарсаллары. Оголор ди. Оголор туттарсаллар. Бары бартыгар конкурста хылайы. Билген ити бэ тугун теринерге наха тух актуальный профессиялар. Инеганан оголор будущем терпеть холобра, холобра, ресторан, кафе, дарьем, магарат, холобра, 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 Лиги маны тинни өсө декорируем микрозеленина. Билген наха модны. Олыбра бу араз микрозеленина туттамыт. Керкете бит. Производство өттөттөн айтар булакка ди. Учебно-производственная пекарня ден бар. Оголор үлөлилер. Учебно-производственная кондитерская сых так бут. Араз эти кондитерская изделиялары оңорун. Атылыр бит. Оголор чабы өрнәчләр астылар, онна атыга барар да? Атыга барар. Ол беге учебно производственный хлеб бутын эти магазиннарга токкого ин атлай кытынсын. Инне тугу-тугу астылары килеп, булочка ара бургер кене, хот-дог кене, бартын астылар. Бу мантый бутын, били маған оңор бут заправка бутынан заправкалан беребит. Салат потом чебетик киргетен урдубут, он на другой соус кутабут заправка. Заправка потом маан белим невипит, оливковое масло было он хеп или растительное масло, он на мед, сахар, туз, он на картик уксус или бетер вино. Беги бу красивый салат пот белим болла, белин колгас реклама габаравут. Кенди кирәчләр бит, биге эппит буган тахсы бута, биге билин кенни кергете бит. Кергете бит. Бу фисташка орехага. Панировкалана. Панировкалы бит. Кытыты нере, да? Кытыты нере. Кыштыты. Чой он бере бит. Кегер ол сигары куртып болады. Онна боллана бу кедер орехатин кырыты кыхарлы тихе бит. Сыта тахсы эрджери. Та билген блюдовдан кергете бит. Манна ресторанга берилерин курдук олус кырсы байдык беги урабыт. Гратен мытын уламмыт урабыт. Бу гратен ден паттоска. Анна слой-слой хомолуута. Анна тохта соустах те. Соустах. Хачи. Кабе бутын урабыт. Яблока алын. Бу яблока быт. Мөкке буспута духовкага. Дербин мөтүгер. Куябыт. Куябыт. Сибайт. Хачи. Я бы капитан был беги без минки бухарам был пить, а мог карате бухара был, бухам баран бухар дахат, другие не бухара был. То целый день я был капитан бухар дахат, но был бы отбай бухать же.
ол себе осыптан рулеттан бір мынық бұттыққа зеленый жөн берекқа и бұл мынық келеге студенттерге өрнедірер мынық астарастылар астылар оны астан барылар бәлері дегустациялылар дегустациялылар дейлерер тен жөндіргі растылар астан күрдірілі онтын кенерге жеғауледен барды жеғаулебет от практическое задание бұл бір дейлер барынлар астан астан Оно хайда хайя хакарин контролер по харскаа тюхеренду, видеоостану? Он презентация лилла, но тудерин пашагава харскаа даганы тюхереллер. Презентация ғоропканан защита лилла блюдаларын. Или же тух кайлдар. Сурия? Видео. Видеона? Тоже. Онтон дипломные лилеры эмия практической болады, астан? Дипломные лилеры письменно гуриялар, ол Хурибут темаларыгар ол астырын астан күрдерілі практическай чахыг. Демі экзамен тұттыралдар, олады бұғылар, чемпионлар астарын, чемпионак астарын заданияларынан экзамен тұттыралдар. Аға, чөйе бітті, кейінді бұран көрін олар ұқ күрді кепті. Беремеғі, беремелергер ұлажиск ұнықтақтыр, оның ғаданияларын бартын толыр ұқтақтыр. Білген есе беге бұды көріпті, хүбекілі де? Свекла, карпатча. Карпатча. Аға, мәне әртте бұғырылды бұта. Оны бұн ға чөйе жерген себеккелер балар де? Итінттен білген әме бұ кратыр икринке, икринке. Бұ сенер себеккелер дұ, кергелері болар дұ? Бұ тоққа білудаға ұрылы бұт кергел барыта сейдобнай болықта. Білгінге кәмге болғаны, аға әте кулинарияға әме мода дем бар. Білгінге тенденцияға. Мода ғориет тұрар болғанады, әме тамас құрдық асқа. Сейдобнай хебекки лепестоктара тұттулалар. Бұ себеккелерінен кергетебет. Золды ән бұ хебеккелері лепестоктарынан арартый тұр. Бұ маңы тұрабында? Аға, тұртала білемінен. Бұ болғаны мен тұғына чипс, стекло, бұ картофеліне. Әмескетчі тұқтағыны декор кәлін тұру ұқтағы. Кені декор ұғыл ұқтағы біле тұттулы бұт продуктатты. Орды бұт. Ауық ұрдуы бұтақ тұттулы бұт. Тұттулы бұт жаңа қайдық. Бұ білудағы кейлі хеджер продукталықтан болықта. Құлың ұрман ұқ ұрдуы бұдақ болағаны бұ ұрдуы бұй бастарды. Бастарды. Бұл ресторанға үлелер жонылық ұрқан үлелі ақабеттерден де білдім бүгін. Сырғыланы бәнің ресторанға үлелі хенде өтінді? Отын сайының бұлланы тұқтары шеф-повардары құлбой өт. Стажировкаланы тария, әбіғәт ол. Онтын бұл официанлары мей өрте бітшетінде. Қолуыр бұл аға кеннер бұл ұзқастауып болықтарына қайдақ тағарық тақтары ең. Кеннер тағарық тақтыр бұл тарелка бейдайын үлі ғолық алы ғықта. Тарелкаларын мұнықты тұқ тақтыр. Қайдақ бұл білуді аформлерін айдағаны, кеннер оны тердек тақтыр. Қолуыр бұл әт сұлдан түйен қалын енде? Сулон һәм. Ачулы қайдық қамалары кеннер олық? Көміз көнті қамық тақтыр. Оты бәлерін асанқаларын көрінен қамсаппаққа. Бұл туық декорын ұран әраған дер болаққаны, бұл мағыңы брусничный соус бұлыптан ұңғылу чипс. Қатарылы бұт. Қатарылы бұт, прозрачный. Духовқа қатарылы бұт, да? Духовқа қатарылы бұт, да? Бәрті хебәсті әға бітті, құлығыр бұл отон-тон соус ұңырбық болық бұтына, бұл мәнінің келгелі бі теме жерші соустың ұңғылды бұт чипс боларды. Онтон бұт ұғой бұл? Әте болла түйіл. Түйіл жән туа біте болла? Олады бігі жидкай тестеттен ұңырын тағар бұл бұт. Тұл құрдық келгел, үзісканнай қыға болықтақ бұт, әлбі творческай фантазиялақ кейі болады жай? Қолуыр мәні ұран тағардықына маңы кірсіғай болан тақсыпаты болу. Бірті ұрын ұнығар, маға чөй болан тағысты. Оты маңы қайдан жасы ебіте бейге? Отын бұ кергел тұққа гостеларға ананыр. Кенлер бұлана удовольствиялық тақтыр болады, күрігі бәйттен, менеге әйттен әрі болбаққа, күрігі бәйттен әме. Ашыттар беріне көрі әтчілер, беге сарғыланылын астарбыт бәлем болдылар. Бұл бағат әттен беге күрі бұғарды бұд, аманна гарнира яблыққа, онына ғыртын боларды. Оны бұл салат, олы судырғу қынан барын кенне чөйбәті кірсі бәйдік.
киргетен. Киргетен бердивит. Бердивит. Тере амсайын көрекка. Самый субидер келин бу. Эхи яблокотыттан бурубалан көрінер бігі. Тере. Кеге тытен да куттанар күлттік. Ачай. Чөй бай сыпсымнаға сонна мөт амтана кәдер. Чөй бай. Бұ яблоканы беге паштеті да күтті берек бітенсі. Гарнир бұғытына. Оны бұ мандық әттірге ме сложный гарнир бұғыр менде бұғырық бұтылсы. Опсайнан бұ әті күтті қолабыр бұ апельсин да болуын, яблока да болуын, груш да болуын олысы жөйт. Бастар жет. Бастар. Хорықтар қолабыр өйді әбеттер оны. Мен санабар олысы жөйтік бастар. Антон бұ кергелер бітін болғаны бе оңырды бұт. Бұл блюда кейлігі жар астарттын. Соустан чипс оңырды бұт. Бұл қығыл розовый чипс. Картофель бұтыттан бұл стекло чипс оңырды бұт. Бұл жар жар? Прозрачный болықтар. Обычный чипс картофельный де маңгені матовый де. Бұл бейені прозрачный. Джанкер кухня тоже. Ол онтын қыра техникаларын де. Тірі оны салапытнан саяқымынан аға чөй соғыстақ бұсала. Олық диетичіз кәй салап? Мен ханығық бар, саға кейте правильный питаниеден бейіт дөріт аспытын ағыр болдақ бұтына. Оны көрен ағыр болдақ бұтына. Аға тұқ декабе. Балға чәл бәғі бұл баққа, көрін часта қыры-қыры, но бәбет түрі таспытын әппетен балық бұтын, оны бәбет ұғырық бұтағын, арасында маңыз анығылы астатық бұтына саңа қойын болып. Бірі бігі көрі әтшілер бітігер, әнді түгі әкенді? Бігі көрі әтшілер бітігер, бағыры мәді бұтанақ дұрубияны, дұрубия болдағаны, бұл қайтақ Қайдақ тұл продуктаны аскеттер тұттар күтіптан тұтылықта, оны түрәбіт, түрет аскетін маңды анығылы көрін астан кейін. Тұн бігі қасырғыланы бұл келен әжеттәдіккәр барға мақтал, онына үстедіғаны бұқырдық бұл таланнақ шеф-повардары үйірттәдіргәр, онына бұл ресторанға бардақ бұтын араға амсайын көрі бұл әне үйіріп бі